Co jest lepsze niż Glock 17C? Dwa Glocki 17C. Czy strzelanie z dwóch Glocków naraz ma jakikolwiek sens? Po wielu próbach, eksperymentach z tego tematu, nie tylko moich, ja wiem, że nie. Można się tego nauczyć w jakiś sposób, tak samo jak można się nauczyć stać na jednym palcu, po prostu jak ktoś chce, nie ma nic innego w życiu do roboty, to owszem, natomiast krótki test na temat tego strzelania z dwóch pistoletów, czyli czy w ogóle będzie jakieś trafienia bliskie, powiedzmy, czy cokolwiek się uda. Prawda jest taka, że druga broń rozprasza. Najprawdopodobniej nie strzeli się dobrze ani z jednej, ani z drugiej. Poza tym lewa ręka słabsza, no po prostu zazwyczaj jest nietrenowana, więc samo z siebie definiuje to jakby problem na wstępie, czyli niewytrenowana strona po prostu nie może być równie sprawna jak ta, którą trenujemy cały czas. Dwa popery, ten z pomarańczową górą i cały biały. Spróbuję zrobić coś takiego, żeby wycelować do nich w sposób podobny jak strzał kaburowy, czyli tak jakby dobycie i spróbuję je ostrzelać jednocześnie, czyli lewa ręka lewą stronę, prawa ręka prawą stronę, czyli biały poper. Po 3 strzały, bo szkoda amunicji. Jest na tyle blisko, że jeżeli to się ma udać, to się uda, jeżeli nie, no to nie. W zasadzie jestem pewien, że trafię i będzie całe zero. Po 3 strzały jednoczesne, chaotyczne, żadnego strzelania na przemiennego bez strzelania jakiegoś przemyślanego. No dobrze, w takim razie przepraszam za to, co powiedziałem na wstępie. Jestem tak świetny, że trafiłem oba. Pierwszy raz. Dobra, to skoro zostałem już mistrzem 2 pistoletów na raz, to zróbmy do tego podsumowanie, żeby ktoś nie myślał, że to tak zawsze wyjdzie. Cele są relatywnie blisko położone. I samo intuicyjne nakierowanie broni daje jakieś utrzymanie kierunku. Nie najlepsze, ale daje utrzymanie kierunku. I zwyczajnie fartem najprawdopodobniej to weszło. Natomiast każda większa odległość pokazuje, że ten rozrzut strzałów dawany z 2 pistoletów naraz zamiast z jednego jest na tyle powiększony, że w zasadzie omijamy cel, strzelając dookoła niego. Natomiast jeżeli chodzi o w ogóle takie eksperymenty, to jeżeli masz bezpieczne warunki, czyli tak jak tutaj, zamknięta strzelnica, gdzie nikt nie wejdzie, ja jestem tu sam, można strzelać praktycznie w dowolnym kierunku. Warto czasami spróbować, bo nauka w ogóle działa mniej więcej tak jak mięśnie, czyli jeżeli nie zmieniasz ćwiczenia, nie próbujesz czegoś nowego, to w pewnym momencie osiągasz sufit i już wyżej nie pójdziesz. Dlatego czasami nawet taki głupkowaty eksperyment warto zrobić dla samego sprawdzenia, dla poszerzenia spektrum doświadczeń. Musiałem sprawdzić drugi raz. Natomiast dlaczego nadal uważam, że to jest głupie? Sprawdźcie czas. 1. Strzelanie z 2. Ile czasu? Strzelanie z 1. 3 razy mniej amunicji. Kilka razy mniej czasu.